Welcome back to my mini vlog. Obo no ani first mini vlog. Hwnkhe tini chwng tabuk thenthwi mwkhwi chalainai, norok naitongdi wasungo guduk lai, hwnkhe chwng wasung tana thang tong sina aro chini habra o. Hwnkhe tabuk khe tanwi tongkha iko mayo. Ang aswk da wa rok tana rwngya la, tan phano aswk soman khe tana rwngya ta, hwnkhe chwng tabuk khe tanwi yang yang phunuk tonglai tamo hwnwi. Kwkhwi som rok tongmani bwla, hwnkhe norok naitongdi hwnkhe chwng phunuk norok. Sadi nini bumung tamo? Sal Serang. Sal Serang tamo? Sal Serang Debbarma. Oh, hwnkhe nwng tabuk bo class pori tong? One. Nwng bo school pori? Khumpui. Khumpui Academy bo da? Oh. NX. Khumpui NX Academy. Agoi. NX ya, o kwtalo ta dalan building. Khumpui real thani ta soi soi jaga bo. Khumpui real. Khe nwng tak tam twi tong ma phun chabo. Sam Samson. Samson tamo? Ha? Samson tamo? Samson na ta. Bini tam brand ta bese. Sam. Kora. Chwng tak khe tonjak.